Assalamu alaikum. Añí uggúa Rohingya onorár bái, onorár sámne ar uggúa video loi házir óilam. E video óilde Malaysiar hotáre Borma hotá de Rohingya hotát keéngorí báñgi diyan. Awak suka apa? Malai hotát awak suka apa? Borma sikap rengole မင်းဘာကြိုက်လဲ. Añára Rohingyar báca óilde tuñí ki fosón goró de? Awak hóde tuñí, suka hóde ကြိုက်de fosón goró, apa hóde bale ki. Arekkán óilde awak suka siapa? Borma sikap rengole မင်းဘယ်သူ့ကိုကြိုက်လဲ. Añára Rohingya báca óilde tuñí haré fosón goró. Awak óilde tuñí, suka óilde ကြိုက်de fosón gorón, siapa óilde hon. Toi awak suka siapa? မင်းဘယ်သူ့ကိုကြိုက်လဲ. Añára Rohingya báca óilde tuñí haré fosón goró de. Malai hotát awak suka warna apa? Awak suka warna apa? Borma sikap rengole မင်းဘာရောင်ကြိုက်လဲ. Tuñí hon rongoré fosón goró? Awak hóde tuñí, မင်း, suka hóde ကြိုက်de fosón gorón, warna hóde ar rong rong, apa hóde bale ki. Toi tuñí hon rongoré fosón goró de? Malai hotá, saya suka warna merah. Borma sikap rengole ကျွန်တော်အနီရောင်ကြိုက်ပါတယ်. Añára Rohingyar báca óilde añí lal rongoré fosón gorí. Saya hóde ကျွန်တော်, suka ကြိုက်de, warna အရောင်, merah အနီ. Saya suka warna merah, ကျွန်တော်အနီရောင်ကြိုက်ပါတယ်. Añí lal rongoré fosón gorí. Malai hotá, dia suka awak? Borma sikap rengole သူကမင်းကိုကြိုက်တယ်. Añára Rohingyar báca óilde íte tuáñre fosón goré né. Dia suka awak? Dia hóde íte, သူ, suka ကြိုက်တယ်, awak hóde tuáñre, မင်းကို. Dia suka awak? သူကမင်းကိုကြိုက်တယ်. Tuáñre íte ador goré né, muhábbot goré né. Malai hotá, apa makan suka awak? Borma sikap rengole မင်းဘာအစားအစာကြိုက်လဲ. Rohingya báca óilde tuñí hon hánare fosón goró. Apa hóde bale, makan hóde အစားအစာ, hánare hoó. Apa hóde ki, makan hóde hánare hoó, suka hóde ကြိုက်de, awak hóde tuñí. Tuñí ki hánare fosón goró? Awak makan suka apa? Saya suka nasi goreng. Borma sikap rengole ကျွန်တော်ကထမင်းကြော်ကြိုက်ပါတယ်. Rohingya bácat hoité gile añí bát telot diyaré fosón gorí. Saya óilde ကျွန်တော်, suka óilde ကြိုက် fosón gorón, nasi óilde ထမင်း bát, goreng óilde ကြော်, telot diyé ibáre hoó deriya. Saya suka nasi goreng. ကျွန်တော်ထမင်းကြော်ကြိုက်ပါတယ်. Añí ထမင်းကြော်re fosón gorí. Saya suka ini baju. Borma sikap reng, ကျွန်တော်ဒီအဝတ်အစားတွေကြိုက်ပါတယ်. Rohingya bácat hoité gile añí baju ibáre fosón gorí. Saya hóde añí, ကျွန်တော်, suka hóde ကြိုက် fosón gorón, ini hóde di yián, baju hóde အဝတ် anji. Saya suka ini seluar. ကျွန်တော်ဒီဘောင်းဘီကိုကြိုက်တယ်. Añára Rohingya báca hoité gile añí e bombi ibáre fosón gorí. Malaysia mazé seluar hóde fenore, long pant hóde re añára hotát. Toi saya hóde ကျွန်တော် añí, suka hóde ကြိုက် fosón gorón, ini hóde di yián, seluar hóde bombi, fen ókkolore, bombi ókkolore hoó deri añára Rohingya hotát. Saya suka ini kasut. Borma sikap reng, ကျွန်တော် ဒီရုပ်လေးကို ကြိုက်တယ်။ Añárar Ruáingar báca óilde aññí e but iínoré fosón gorí. Saya suka ini kasut. ကျွန်တော် ဒီရုပ်လေးကို ကြိုက်တယ်။ Saya hóde ကျွန်တော်, suka hóde ကြိုက်, ini hóde di, kasut hóde ဒီရုပ်လေး. Toi aññí e but iínoré fosón gorí. Saya suka Myanmar Rohingya. Bama sagabin ကျွန်တော် ကြိုက်ပါတယ် မြန်မာရိုဟင်ဂျာများကို. Añárar Ruáinga báca óilde aññí fosón gorí Myanmar Rohingya ókkolóre. Saya ဆိုရင်, saya hóde ကျွန်တော်, suka hóde ကြိုက် fosón gorón, Myanmar hóde añárar Bormar dec, Rohingya hóde añárar Ruáinga zati ókkolóre. ကျွန်တော် ကြိုက်ပါတယ် မြန်မာရိုဟင်ဂျာများကို. Aññí fosón gorí Bormar Rohingya ókkolóre. Terima kasih banyak. Bama sagabin ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်. Añárar Ruáingar báca óilde aññí tuáñre cúkuriya bec gorí zanailám. Terima kasih banyak. Terima kasih hóde ကျေးဇူးတင်ပါတယ်, banyak hóde အများကြီး bec gorí. Assalamu alaikum. Aijja añár video ibáre eddúrottu céc goillám. Búl golti óile comment or mazé zanai diba. Añár video ibáre subscribe gorí rakíba. Aññí noya noya video ókkol upload dile onorár channel or mazé automatic góle goi fán.